De Slot Car Racing war an den 1960er Joren eng beléifte Fräizäitbeschäftegung an den Ëmsaz huet deemools 500 Milliounen US-Dollar pro Joer erreecht. Ufanks den 1970er Joren huet dës Zeen e klenge Réckgang erlieft, well dem Amateur-Rennfuerer den Zougang refuséiert gouf an dësen du léiwer doheem bliwwen ass. Slot Car Racing reecht vun Treffen ënnert Frënn op enger heemescher Rennstreck, woubai de Proprietär vun der Pist Modellautoen zur Verfügung stellt, bis zu Courssen, déi och eescht geholl ginn. Slot Car Racing, och bekannt als Course um selwer gebautene Circuit, ass eng opreegend Ënnerhalungsform fir Rennsportfans a Modellbau-Enthusiasten. Déi meeschte Slotcar-Racing-Fuerer fuere mat Slotcars aus dem Handel, modifizéieren och emol d'Leeschtung, anerer erëm bauen e Motor an eng Karosserie, sou wéi verschidde Fannen och hire Slotcar selwer bauen. Et ass esou en Hobby, dat d'Këddele vun den Nerve vum Motorsport am klenge Moosstaf direkt imitéiert. An esou hat de Steve Hentges, och selwer als aktive Pilot bekannt, an Autoen aus dem Circuit a Rallye betreit huet an sech elo dem Slot Car Racing verschriwwen huet, och 3 Kolleegen, den NASCAR-Pilot Gil Linster, de Rallye-Pilot Steve Jung an de Kart-Pilot Paul Leytem aus dem Automobilsport op seng selwer gebaute Pist agelueden huet. Wärend enger hallwer Stonn konnten si verschidde Modeller testen a sinn herno mat 3 ausgesichten Autoen 3 mol ofwiesselnd eng Course gefuer. De Gilles, de Steve an de Paul haten ënnert sech e Spaass draus gemaach an den Éiergäiz erwächt, dee fir si net all Dag um Programm steet, fir kënnen hei eng Slotcar-Racing-Course ënnert sech auszemaachen. Nodeems déi kleng rout Liichtercher ugaangen an ausgaange sinn, ass d'Frëndschaft an den Hannergrond gesat ginn an den Éiergäiz ervirkomm, fir kënnen hei ze gewannen. Eigentlech mega flott, ech mengen fir mat Kollegen sou owes eng Kéier fueren ze kommen ass dat hei mega. Mécht mega Spaass, ech mengen et kann een sech ënnertenee e bëssen bësse reizen an jo voilà, ech mengen dat ass mega flott dat hei. Jo, ganz gären. An zwar muss ech soen, dass dat hei eng ganz schéi Bunn ass, wou de Steve sech ganz vill Aarbecht gemaach huet, wou een och ganz interessant Coursse ka fueren, déi wou d'Zäiten och ganz no beienee leien, wéi och am Richtegen. An ech hu mech haut missen géint de Gilles geschloe ginn, an dat ganz knapp. Mee that's race. Mäin Androck, mega cool. Ech hat d'Chance scho puer mol hei ze sinn. Jo, wéi de Steve och scho sot, den Steve huet dat heiten erëm op en anere Level bruecht. An jo, d'Kompetitioun war haut héich. Ganz frou, datt ech déi Course konnt gewannen, ganz knapp virum Steve. Mee jo, ech mengen als, als Rennfuerer ass egal wou een däerf géint ee fueren. An haut ware mer hei beim Steve fir eis e bëssen d'Käpp anzeschloen an ze kucke ween beim Slotten dee schnellsten ass. An jo, ech denken, dass mer enker däerfen erëmkommen. Mir hunn näischt futti gemaach an ech mengen elo wësse mer wéi et geet. Jo, Steve kuckt am Hannergrond, mee et ass wouer, mir hu wierklech näischt futti gemaach. An jo, de Steve huet grouss Pläng. Ech mengen, ech sinn net dee Richtege fir Iech dat Präis ze ginn, mee de Steve ka jo vläicht nach e puer Wuert iwwert säin, säi grousse Plang soen. Dofir sinn ech frou, datt mir 3 haut schonn duerften e bëssen hei trainéieren. Zum Gléck hu mer de Steve haut net fuere gelooss, well jo, soss wäre mer vläicht net esou glécklech wéi mer elo sinn. De Steve ass richteg schnell an deem, an deem Sport hei. An jo, duerfir, ech si frou, datt ech haut als Gewënner däerf schlofe goen. An dann, jo, däerf de Steve Iech de grousse Plang erzielen. Also mir hate jo d'lescht Kéier ugekënnegt, datt mer esou eng Idee hätten, datt mer op der Slotpist hei bei mir gingen esou eng kleng Battle maachen ënnert deene verschiddene Motorsportler. Mir hunn den Owend dat elo e bëssen esou probéiert am klenge Kader. Mat 3 Motorsportler aus 3 verschiddenen Disziplinnen. Esou wéi der matkritt huet, hunn den huet dat deenen 3 och ganz vill Spaass gemeet. Si hunn sech hei d'Käpp ageklappt, wéi een dat seet. Si hu gefeit a si hu geraibert. An jo, ech géing soen, d'Kand wär elo op der Welt. Elo musse mer kucken, dass mer et grouss kréien a vläicht am Ufank vum nächste Joer esou eng kleng Kompetitioun dodraus kënne maachen. wou mer dann aus deene verschiddene Sparten deen een oder deen anere Pilot nach méi kënnen hei op d'Slotpist kréien. Op der zweeter Plaz de Steve Jung. A gewonnen huet d'Race of Champions 2024 de Gilles Linster. Steve, Esou, also Nationalhymn gëtt et net, Gilles, ne?